Thank you. Es que igual escogí mal. Thank you. Thank you. Pegó con la cabeza a la persona que dio solo dos patadas, y yo ahí, y según lo veo venir, que está Mira, un marido, yo no, y espera, espera, espera. Mira, Thank you. No llames a la chica que me estás acosando, ¿sabes de dónde te llama?